Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Nyabura kana kamama, Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Ogu mwana w'emicwe mirungi enkundwa barungi, Yarabamina yaba bacokirwe, Ashegirwe nibamuronda yangire, Ow'omutima gwenda akayetara, Kyoraba baine mawe mbwenu mwizire, Ab'obuseeri bizire kutoijera, Nibenda weshe bamutwara afunzire, Tumuhingire izooba ritakarengire. Nyabura kana kamama, Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Mazima. Nyabura kana kamama, Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Ekyara z'ababi zoona reeba zakona, Nyamuhanga yakikunzire kumuheereza. Omwojo w'emicwe mirungi amusiimire, Nyakubaho taata yebare tukwevukye. Mumurekye mutware enkundwa barungi. Izooba niryeri tumuhingira agyende. Nyabura kana kamama, Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Nyabura kana kamama, Ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Fire, baby. Obwire nibwo obu obw'amaragane, Kyosibura Rugaba yairokyere buzima. Yabare. Yahinda nimukwate Wakiraho, wakiraho. DJ Isma noza akatebeekanisa tuza kukagaruka mu vidiyo yoona, kwonka reka tukuteerere omu ngaro, niwe teerera Ruhanga omu ngaro ahabw'ekyo ekintu. Ai ai ai, for the first time Mitoma twatungayo omweshongozi, kwonka nosa tukaba twineyo bonde, tube twineyo bonde mwene, kandi hati twatungayo Anita. Hati mbwenu kunogira ngu n'ebyira byenyine bya COVID zitakizire, na ninza kukubumbatira hagati ya TV nkuramusya, kwonka gyende na nako kabongera kwaho. Mazima yebare kweshongora gye. Webare kusiima sebo. Nikyo kyeshongoro kyawe ky'okubanza ki? Ekyo kyeshongoro kyange ky'okubanza kushutingira vidiyo. Reeba enkuyanja y'abantu ngijo, obaramusyeho, obeyanjure mwene, obure waba furinyo TV nagikusigira n'okutaha nata bakumanye. Mazima. Borekire kuramusya abantu. DJ Iceman, akanyeto wakareba ota n'akamani bakugira ngo Mazima. Omukazi wawe mubingo twara ogu noikiriza. Munanansi. Kare kare kare, anitaramusya abantu beyanjure. Izina ryanje ndi Anitha Buchu. Nashemerwa munonga okubaha muhara wa Mr and Mrs Mutonda Wilberforce, enzarwa ya Mutoma, omutuuze wa Bushenyi. Nashemerwa munonga okubaha ndi omweshongozi owa gospel na inspirational, ningashi eby'ediini na n'ebyokwegyesa. Okay, hati washwirwe, nusoma, nukora ki? Ninshoma. Nusoma ki? Ninshoma obushaho bwa medical lab. Yes, nshomera Kemquip, nangwe ni Kemquip campus family, abishaka n'abakurana. Kandi mwabariho batungwire, twabaramusya mbwenu twabakundira kimwe. Reba hati mwabwe na representative ogu mwene ogu nawe almost nekinihiro ruzabura ntongo ogu. N'ababushenyi Health Center for your nurturing me, nimbakunda munonga, nimwe mwebare. Weza nareba uko uruhambo nabanza kujya nsunta umwana nasoma obushomesa bwa nasare nto. Mazima. Iceman tokikyenge. Mazima. Egi program egi omwishiki wagiitaho na shi abantu boona bagira hati nindeeba aha message turu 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 haza mwetware haza mwetware haza mwetware da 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 babeeka ngu enamba y'esimu wahurira ngu omwana nashoma atakamariire kabanza amariire weza kare nitusiima abazaire abakuzaire n'okukuza bariyo nibakushomesa hati eki ekyeshongoro yes wagira ngu nikyo ekyobandize kukorera video kwonka okuba wayeshongwireho ebindi ebitaine video. Ebindi biriyo. Hariyo nka kiha ekindi? Eky'okubanza hariyo Thank You Lord, nkabaza neshongora ebyeshongoro bibiri by'orujungu, Thank You Lord, My Parents Love, nayeshongora Eiziina rya Yesu, neshongora ekyeshongoro kya Christmas. Yes, nikyo na gita ishatu muhingire na shootingira na video. Musya weza niko kyeshongoro ninde ekyo Hati Saalongo heereza ebirimbo kandi naiwe hati ori Ntinda ori Bushenyi ori nkahi? Yebare Deeba Mucureezi David naagira ati ndiho nimbareeba nimbareeba. Honourable Marion nawe ari aho BSU yaagira ati nkwine gye. Ei nga bakamba eki ekiri aha n'ekindi munonga munonga. Okay, so nooha kukukorera ebyeshongoro, video, audio nibaha ababikukwatsiremu? Video ekozirwe Titus owa Volt Films. Eh, munywani wangye ogwo. Munywani wawe ogwe. Na then audios zirecordingwa Dickens niwe yarecordinze eki ekishongoro. Dickens Epic Beats Ishaka. Okay. Hati abantu baingi nibakunda kugurukira omu za dance hall, abamwe nibenda kweshongora nka ba Cindy, abandi nka ba Vinka, abandi nka ba Celine Dion. Habwaki oyenzire ngu oizire omu style egi y'ekitaguriro y'obuhangwa? Hati eky'okubanza ninkunda ediini kandi ninkunda n'okureeba abantu bashemereirwe. Mbwenu hariho music y'emiringo ebiri. Hariho eyo actually yeah, n'eshatu. Hariyo inspirational, hariho secular music, hariho na gospel music. So omuri ebyo byona hati yo secular music egyo tinkumanya omutima ogwo tinkakiteekateekireho kandi ninteekateeka mbwenu Tokwenda n'okwija kiija. Mbwenu ninshaba kitiija ekyo. Then na inspirational music. Hati abazaire bo mbwenu barikutukuza bakatukuriza omu diini, baatukuza nibatwimutsya shaaha mwenda z'ekiro ngu tushutame aha kapeti ow'ekishengye kyabo tushabe. Hati mbwenu ogwo omutima gwankuriramu. Yes, nayenda ngu naabe naagiire kweshongora, yes nshemeze abantu kwonka ndikuhaisa na Ruhanga ekitiinisa. Kwonka waakimanyire ngu ekyeshongoro kyawe n'eky'amaani kandi kiriyo nikiza kukutwara omu mahanga agandi? Amiina, I take it in the name of Jesus. Mazima omu beeshongozi abu oriyo nooza kuba nkabo. Abeshongozi nk'abo abaatiire za hit noomanya ogu owaagire ngu I know who I am nk'abo abo abo. Abo abo ba Judith Babirye, ba Bugembe. Mbwenu ensi oriyo nooza kugiteera ekikuru waahamiza aho kandi hati obu twakutaho omu muneneserezo hati obwe waaranda. Ensi yoona yoona yoona. Nambwenu ninshabira abantu mumuhe emikoro abeshongorere amabaga mwaba nimuhingira abaishiki banyu. Ogwo omwishiki yaakuhitsya emyaka ashatu akawunti ye yaaba aineho 500,000 aze Mitooma ayombekyere abantu eirwariro, baishe abateeke omu kaanya okwabiri, then na n'ekitiinisa kimugarukire nawe atunge omushaija atakuza kumushabaguza really akasente kabe kariho tikwokwe? Emirimo ningyakirira na kimwe. Ah, kare. Hati tutakakusiibwire, just twaba nitwenda nituza kukusiibura ahari 30. Kwonka na ninshaba DJ Iceman na Amon hati mubanze mutugarure akeshongoro ako kwonka vidiyo Abantu bareebe vidiyo mbwenu hati itwe na mwaba mutakutureeba nakuba ahumwiremu nakuba ahumwiremu Marion waaba ki ngu ahuumure haze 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 nobuuriza ki nobuuriza ki aha akanyeeta ako kamanze ndeebe akanyeeta ako nikakiteera blessing follow her in music bambe ogwo ogwo nawe nibamweta Kenneth Twinamatsiko. Ka tubanze tureebe aka vidiyo keye then tubone kubaasa kuba nitugaruka tugende kumusiibura. Kwonka eki niire oruzabura ntongo nikigyendera kimwe omu maisho ebiro ashatu okuba mushanze omu kishaayi eky'akakyeka. Ka tubanze tureebe ka vidiyo Jack. Turi. Nyabura akana ka maama, ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire ni bwabu, awamaragane, kyo sibura rukaba. Tukusiimire Nyakubaho Taata yebare tukwevukye. Ah, mumurekye mutware enkundwa barungi. Mm, eizooba niryeri tumuhingire agyende. Nyabura akaana kamama ogyende gye omwishiki omurungi buzima. Obwire ni bwobu obw'amaragane kisibura rukaba eirokire buzima. Eh, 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 eh. Eizana orwakataano n'owakuba ori omu mbaga haine ahu ori ntumukusetingira aha sente nkye hati egyo edakiika naija nashohoza omugore nibamutwara. Buucu. Hello. Hati omuka nimuzaarwa abaana nka bangahi? Tuzaarwa abaana mwenda. Mwenda. Yes. Abaishiki bangahi? Abaishiki mukaaga n'aboojo bashatu. Eh, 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 eh. My lord. Abaishiki mukaaga abo abashwirwe ni bangahi? Abashwirwe z'eshanu bataano. Otakashwirwe n'oha? Niiwe wenka? Ninga niiwe ori omu baswirwe? Hmm? Ote- Ninye nyenka. Competition egi tinagibaasa egi reka mbanze nyecure. Ah, humura competition teine enshonga. Okay, now bagambire social handles zaawe kwonka otakabagambire hati iwe omu Uganda omu nibeshongozi ki abandi abo abokukuteekamu omuhimbo abokuhurira nogira oti mbwenu nka nanka haine oku akuntaaho omutima ninga aheeru maybe because okatandikira omu by'orujungu otugambireyo nka bashatu then ogambire abantu ebyeshongoro byawe nibabiiha nkahi bakarayikinga bakasubscribinga. Mbwenu ninsiima munonga abeshongoro abeshongozi ba Western. Mwebare munonga okutagira eituma, mwebare munonga okunkunda. Maureen Kalisa ogwo we mbwenu tinyine ekyokumugamba. She's beyond a friend. Okay. Ameria, Ameria Revival, she's Eh, ningira nimuhurira abantu boona bakuramusya nohurira layini naye niyo ab'ediini kwonka hati iwe bakureeta aha oti nindamusya kabako nindamusya owatiire simanyi eh, embooko hmm? Ameria hariyo Bestie Emily, thank you so much also. Kuguma mwenu kunguma aha rubaju niwe. Kare Yes. hati turiyo nk'ekiseze tukusiibure bagambire social handles zaawe maybe kora oine boyfriend nawe omuramusye it's okay. Nindamutsya abazaire bangye Mister and Missus Bamutonda Wilberforce mwebare kunkunda mwebare kunsapotinga omuri eki banyanyazi na bakuru bangye nimbakunda munonga mwebare banywani bangye staff ya Health Center for Bushenyi n'abakura aba Chemquip na n'abakwire buri omwe weena orikunkunda nimbakunda munonga mwena nimbaasa obutabagamba mwena kubamarayo kwonka nimbakunda. Music nibagiiha nkahi aha Facebook nokozesa ki ninga toriho aha YouTube oriho nkahi? Aha YouTube ndiho ninkoresa Anitha Buchu na n'aha Facebook Anitha Buchu. Yes. Kare hati ku wakuteera okahiitinga ku wakuteera okahiitinga omu nsi yoona okashanga nibakweta omu byivuru omu byivuru kandi n'obushaho okaba obuheerize okashanga baherize kukuheereza bakutwire aha health center 5 oyetebeekanise kubihandoringa ota because buri kimwe nindeeba nikyenda kukukwatayo. Kwonka buri kimwe nokiheereza time table. Yes. Ku nkuba naatandikire official work, at least I can, nimbaasa kugambira aha mugyenzi wangye of course nimba nimucoordinatinga with staff, nimugira oti, nimwikirizana, today I'm not around, I'm going for this, yaikiriza you go. Kare ebya rab at least hakiri kwonka hariho okushanga nk'omuntu hati nk'ahu arikuzaarisa hati omukazi ari aho omwana naija oti oba orekire kuzaara banyeta aha siteegi bwizi bwera kare omukize tukusiibure haine kushaka kuba haine ekyakweba kibagambire. Kandi enamba y'esimu ei mwakubaasa kuboneraho music egi neebaasa kukwatwa nyowe ninga ekwatwe ondiijo ni 0761705458. 0761705458. Ekyansesya haine owa naatoba kwiha murooka Kwonka- oyetware ehe kwonka Kwonka bateekeho restrictions. Kwonka terikukwatwa zaaba zarengire eshaaha emwe z'ekiro. Aha, ati egi Neekoma shaaha emwe z'ekiro mbwenu. management egi neija kubabaasa. Neebaasa kukwatwa nyowe ninga ekwatwe ondiijo. Kare mwise tubaase kuba nitumusiiburira aha tukiineyo okugumizamu na n'ebindi bingi nindeeba abakiriyo nibasindika obutumwa na n'okumusiima bambi na n'okusiima music yeye just mube muriho we mutwikirize tumusiibure tumutware nomara Radio West na TV West kw'okuhikaho oti tukutware omu nanka ofuna otunyeebwa tukwakiiza ka chai, chai y'amate etabwiremu omujaaja n'omudarasiini so mube tuze omu kahuumuro tubanze tukore million nka munaana then we tumusiibure nyowe ninza kuba ningaruka na bingi warugaho nofeerwa munonga mbamweta Buuju. Ote. Put your hands up in the sky. Raise them.